Къе, 4 лагьай февралдиз, райондин кьил Нариман Шамсудинович районда агьалияр патал кардик квай МФЦ-дин идарадиз мугьман хьана. Райондин кьили и четин тӀугъвалдин гьалара ана кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа, агьалийрихъ галаз вуч кӀвалах тухузватӀа, гьихьтин цӀийи къуллугъар пайда хьанватӀа, гьихьтин мумкинвилер аватӀа ахтармишна ва вичи гьахьтин са къуллугъдикай менфят къачуна. 14 лагьай йисалай цӀийи йисалай гьихьтин цӀийи дегишвилер хьана? МФЦ-да услуга, более 400 услуг оказываться я чи, не пользоваться жезвайди я, къвез гьа къуллугъар, чпиз герек къуллугъар хьайила, МФЦ-диз къвезвай цӀийи услугаяр чаз хьанвайди, и шазва гаталай я хьанвай услугаяр, чна гузва разрешение на охоту, идалай вилик халкь физвай тир, Махачкъаладай гузвай тир, Министерство природыдай физ, хквез, гьа абур вичик хьана жезвай, гила чкадал чна документар кьабулна, хквезва, разрешение атана, инлай къахчузва. QR-кодар акъудзава инсанриз, чизвайвал, вирина фин патал, санэпидемиологический обстановкадиз килигна, тӀалабзава QR-код. Вири халкьдиз ихьтин смартфонар авач, пользоваться жез чизвач, гьакӀ хьайила инал атана чна абуруз QR-код акъудзава. Президентский программа ава цӀийи, дегазификацияди, чна заявленияр кьабулзава, газ чпи дуьз тухун тавунвайбур или тухузмай кӀвалериз, атана инал заявление гана чна, гьукуматди куьмек, куьмекар гузва. Ну, гьар жуьре выплатаяр, пособияр абуру халкьдиз чизвайди я, къвез ина гузвайди я чпин документар. Страховой медицинский полисар абурни къачузвайди я инсанри. Атана цӀийи гаталай чна паспортарни на замену, на первичное получение с 14 лет атана инал сдавать авуна, гьа и чкадал чна гьабуруз къахкъун ийизва. А и тӀугъвалдин гьалара куьне кӀвалах гьикӀ ийизва? ТӀугъвалдин гьалара чна по предварительной записи авун кӀанзавайди кӀвалах, но чна чи халкь предварительный запись авун патални инал къвезвайди я РКИНИК, гьакӀ хьайила чна абур атанвазди кьабулзава, са бязи инсанар и помещениеда жезвач, маскаяр алаз кьабулзава, вири квез аквазва оператор, виликни без маски не принимаем, чир жедайвал, аквадайвал, алукӀдайвал маска, информация ава. И са бязи инсанар кӀватӀ хьайила чна рикӀелай са-сад ахъайиз, са-сад рахкуриз, кӀвалахзава, чи, амма дезинфекция ийизвай шейэр вири чи столрал алазва, уборка ийизва, перерыв хьана, са арада уборка ийизва в течение дня. И четин гьалара инсанри госуслугарикай менфят къачузва? Госуслугарикай менфят къачузвайбурни ава. Мад за лагьайвал, жегьилри чпиз кӀвалахиз чизвай госуслугаяр, ишлемишиз чизвайбуру менфят къачузва. Тийижирбур къвезва, чна консультация гузва, чаз атанал алайди госуслугариз монитор, даже стола, гьанал чна абуруз госуслугарикай менфят къачуз консультация гузвайди я, администратор гуда или оператор гуда консультация. Четинвилер жезвани инсанрихъ галаз кӀвалахдал? Четинвилер инсанрихъ галаз кӀвалахдал, да, четинвилер авач. Единственное, вот, эпидемиологическая обстановкадиз килигна гъавурда акьазва маска алукӀа. Очередь. Очередь соблюдать лагьайла, гьахьтин са консультацияр, гьахьтин общениеди чна проводить ийизва. Куь работникри вирида вакцинация авунвани? Чи работникри вири 100% вакцинация авунва. Заз правар вилаз кӀватӀ са вахт. Чна квез сообщение или зенг ийиз. Вот кӀвалах. Инал тунин себеб ихьтин тир. Сад лагьайди, чаз чизва чи районда фадлай кӀвалахзавайди, фадлай тешкилнавайди многофункциональный центр. Адакай чи инсанриз бегьем куьмек жезва. Абурукай гьа жергедай зунни инал атанва, праваяр дегишарна кӀанзава, вахт алатнава. Праваяр дегишарун патал гзаф инсанри чин ийизвач, и мумкинвилерикай менфят къачуз жезвайди МФЦ-ди. Гьам къалурун патал, и къайдада кьиле физватӀа и къуллугъ кьилиз акъудун. Гьа себеб яз атайди инал. Чаз аквазва са 5 минутда, 5 декьикьада кӀанзавайди справка, куьне праваяр, паспорт, вири мумкинвилер инал алазва. Атана, ахкана заявление, яна гьа инал шикилни язва. гьа инал пулни гуз жезва. Вад йикъалай чаз чи гъиле жеда цӀийи праваяр. Са инжикливални авач, фена кӀанзавач Дербентдиз, акъвазна кӀанзавач Нубара. Ихьтин къуллугъар неинки праваяр дегишарунин, гьакӀ маса рекьерайни физва, за чидай гьалда и жезвай куьмек зурбади и отделдикай, Афисат Мирзаханова фадлай кӀвалахзавайди, вичин кӀвалах чизва, инсанрихъ галаз алакъада ва гзаф къуллугъар кьилиз акъудун патал зегьмет чӀугвазва. Чухсагъул квез, Нариман Шамсудинович, атана чи къуллугърикай менфят къачуна. Уважаемые заявители, в целях вашей безопасности и чаз район патай куьмек авайди, поддержка авайди, чи и вопрос хьайитӀани. Чунни халкьдин къуллугъда акъвазна, цӀийи хьанвай къуллугърикай зани ихтилат авуна лугьуз. Исятда авай гьалра чна генани сагъвал хуьн патал къуллугъда акъвазва. Чухсагъул квезни, жегьил коллектив я, хъсан кӀвалахзава. Мадни квез агалкьунар хьуй, инсанриз къуллугъун патал квез Аллагьди къуватар, сагъвал гуй.